Seki ti arive sa zour la, si lapolis pa ti aret mwa, zordi sitiasion pa ti pou dezenere. Right? Parski mo ti ena full kontrol lor seki mo pe fer. Right? Malerezman, zot pa finn koopere. Zot finn azir dan enn lot fason pli miskle. Mo'nn fer enn precautionary measure dan stasion de Camp les Vieux, kot mo pe dir ladan kler ki mo pe al manifeste mo tousel. Dimoun inn vini, sa mo pa pou kapav fer nanye. Right? Li koumsa. E, ou kone, mo ti al Camp les Vieux par rapor a plizier doleans, plizier, boukou dimoun depi lane dernie ki sa bann dimoun la pe apel mwa. E parski landrwa la finn et abandone. Pena okenn infrastriktir korek, sime la mem li pa korek. Bon, zot finn apel mwa a sa. E apre, ena bann ogmantasion pri ki pe vinn deryer, lot, lot, et cetera. Be, zot pa pou kapav viv. Definitivman, Morisien pa pou kapav viv. E la, mo finn fer enn demann, e la, kouma zot pe trouve fek la, la, mo finn fer enn demann an live lor mo paz, e mo'nn pas sa inpe partou, ki mo pe rod zwenn avek Premie Minis. Pou mo zwenn avek Premie Minis, se pa ki mo pe rod bout, kas, kontra, lwin de la. Mo pa travay pou personn, mwa. Mo travay pou lepep. Mo lager pou dimoun. Mo ale, mo pran mo demann, mo met la. Vwala, li la, mo ale. Se tou. Apre, li gete ki li pou fer avek sa, li. E la, li gete, li rasanble so bann sou, avek tou le respe, biensir. Mo pe al zwenn enn Premie Minis, mo pou ena enn respe pou li, enn minimum de respe. Right? Mo pou explik li lasitiasion. Swit a sa, e la, li gete avek so lekip gouvernman, kouma kapav soulaz sa pep la. Parski pli ale, kiksoz pou monte, right? Me tou seki mo finn fer, tou seki mo finn exprime, mo finn exprim doleans lepep. Mo travay pou lepep, mo pa travay pou politisien, pou personn. Darren laktivis, finn gagn, li pey so kosion, e li enn om lib, ena bann kondision ki, biensir, li bizin respekte. E azordi, o non de tou bann avoka, le panel d'avocats, setadir mwamem, Sanjeev Teeluckdharry, Rama Valayden, Neelkanth Dulloo e Shezad Mangru, nou finn fer enn mosion pou refer seksion 283 du Criminal Code, setadir the offence of sedition, pou anvway sa devan le full bench de Lakour Siprem, pou les Lakour Siprem deside e determine e fer enn deklarasion si seksion 283, sedision, du Criminal Code, eski li konstitisionel. Akoz nou, bon, nou dir bann ground, nou pe dir ki le gouvernman pe weaponize seki nou dir sa ofans de sedision, kot dan boukou pei nepli aplike ofans sedision akoz li tro fasil kan kelkenn pe koz kont Leta ou kont gouvernman, kouma Darren inn fer, pou nek kol enn sarz de sedision. Alor, mo'nn liste pa mwins ki 13 ground, ki mo donn zot enn kopi de mo mosion ki fini fer an kour. E la, lakour inn fixe le 25 me, akoz prosekiter finn objekte, biensir, a mo mosion. E sa zour la, pou ena enn deba ant lezavoka de lakize, Misie Seedeeal Darren, e pou ena reprezantan parke. E la, nou pou les lakour distrik, mazistra, deside si vremem bizin refer the matter before the Supreme Court pou les Lakour Siprem desid lor konstitisionalite de sa seksion de Criminal Code, setadir seksion 283. Vwala, mintnan nou atann le 25. Mersi.